Mabhakaniya, I don't know noba ndim ndedwa ne, mara uyabona lo mdlalo lo esizodlala ngoMgqibelo neDurban City Arena kuvakala ngathi yi-final okanye kuvakala ngathi ngoyena mdlalo wokugcina wesizini. Phela masiwina la sobe sithatha itrofi, itrofi ukuthi izobe iyesithathu senza i-domestic treble. Uyayibona leyo nto? And what's significant about lo mdlalo loyo is that iPirates izobe idlala ekhaya esigodini sikaMamenzela in front of sold out crowd. Ekubeni i-TS Galaxy benzele umusa izolo, yabo, ekubeni i-TS Galaxy benzele umusa izolo ngokushaya iMamelodi Sundowns. Isn't that enough for i-motivation edingwa ngamajita ukuthi le ndebe babuye nayo ekhaya e-Orlando kwesikaMamenzela isigodi bafethu? Uyayibona leyo nto? So mna ndiziva ngelo hlobo mna ngalo mdlalo. Kuvakala ngathi iPirates izobe idlala i-final man, okanye kuvakala ngathi ngoyena mdlalo wokugcina lona.